Николай Иванович бэйэн манна өр кэмнэргэ баһылыгынаан халалтаҕа үлэлээбит киһи быһыытынан туох туох диэххэ бэйэҕит кэмҥитигэр туох үлэ-хамнас барбытын туһунан диэн кэпсэтиэхпин баҕарабын. Оттон бу ону ити уруккуну кэлин ити быыбардар түмүктэрин 2007 быыбардам кэнниттэн кэпсиэхпин сөп. Ол иннинэ тоҕо тылларга назначениенан үлэлии сылдьыбытым. Баһылыгынан. Баһылыгынан. Ол саҕана эдэр да этим. Оннуттан улахан киһи кыайдым-хоттум диир оттон суох этэ буолан баран бу порт полоса тутуутугар участвовал. Инньэ гынан бу көтөр балаһа туппуппут. Совхоз линиятын кытта бииргэ. Семен Николаевич, Борисов Николаевич диэн совхоз директора уонна холбооччута баар этэ. Мин кинилэргэ управляющайда ылламмын баһылыкканан баран хааллаҕым. Ол иһин били урукку ыйыллаһа үөрэммиппинэн наар кинилэртэн ыйытаммын уонна эдэр оҕотук да буоламмын чэ наар кинилэртэн үһүө көрдөөн наар бииргэ оттон үллэспитим оннук. Инньэ гынан бу балаһа тутуутугар эмиэ тыгастаахпын диибин. Онно тутарга улахан үп-харчы ити Чурпунньаттан киирбитэ сүрүнэ ылбыппыт билэрбинэн уонна гуок бэйэтин тугунан бараҕын үллэппит. Онтон бу икки тыһыынча ылга үллүүрбэр хара бастыгыттан киирэрбэр программабар да киллэрбитим детсады кулуубу тутарга уонна итиинэн хааччыйарга бэйэлэрэ барытын. Ону тоҕуону сылларга үлэлиирбэр котельнай баар этэ аҕыс уон котельнай үлэҕэ киирбитэ. Бастакы котельнай онтон сылларга бу оскуола игин холбоммута детсад балыыһа социальный объект хонтуора. Онтон мин тоҕо икки тыһыынча киирэн баран нэһилиэнньэни холбуурга диэн улуус бүддьүөтүгэр хаччыы суох бэйэм бүддьүөтүм вообще кыра. Онтон хата манна мантан силистээх Иркутскай кими билэргит Константин Константинович ити Саха сельхозэнерго генеральнайынан ол саҕана олорор этэ. Уруккута буолла кини манна главный инженер ГОК олорбута. Инньэ гынан олоҕор даҕаттан бэркэ билэбин. Кыра ылланнаары ыһыалаах Нестроева аҕабар кэлэ хайдааччы, улиһин хайдаары быраатым курдук да диэххэ. Ол кини көмөтүнэн манна ити турбалары дьайан аҕалбыппыт кинилэр суоттарыгар. Барыта кэлиилиин, барыылыын, турба сыаналыын. Инньэ нэһилиэккэ туулаан көмөнү оҥорон турар. Онтон тардыытыгар бөһүөлэгигэр тардыыга ону төһө тиийэринэн мин местнэй бэйэм бүддьүөттэн уган тартарбытым. Онтон бу кэлин кэлин сылларга бу Саха ээ бу теплосервистэр ити хаалбыт ордугун кэлэн полностью бэйэлэрэ оҥорон баттара. Бу котельнайдарын туталларын саҕана. Котельнай оттон бу модульнай ол 2009 сылтала бараҕыллан-бараҕыллан бу кэлин мин бүппүтүм кэлэн тутуллубута. Ол ону кытта ити детсад тутуутугар олохтоох бүддьүөттэн туох баарын онтон-мантан көрүйэн уган-уган уонна хаама улахан тирэҕи туох да ылбыт. Добрые дела Детсад тутуутугар. Детсад тутуутугар онтон аптамаатым ол кэнниттэн кулуупка көрдөөн эмиэ ылбытым. Инньэ гынан икки туох түргэнник освои гынаҕын диэн оттон судургутук биэртэрэ. Инньэ гынан кулуубум открытиелэрин бары бээлэри кэлтэрэ. Кэлэн оттон маннык моойго иилиллэр наҕараадыгын биэртэрэ двадцать первый век. Уонна оттон били үлэлээбит дьоннорбун барыларын оннукка түһэртээбитим. Олук туппута барытын олук диэн тутуга туга баар. Оо, олук казачья баар. Эмиэ бииргэ улааппыт уолаттарым инньэ гынан эмиэ бииринэн үчүгэйдээх этэ. Прорабтара гын одноклассниктарым ол дириэктэрдэрэ гын. Инньэ гынан иэс-күүс сороҕун туттаран эҥиннэ кэлин төлүүргэ игин диэн. Уонна оннуга кыаллыбат да буолла. Ону ол барыта киһи бичсэр көссөр Табаарыс атар доҕор буолан син улгун судургу санаа хоту баран истэ. Быйыл үллэтим эһиил биэрэн эгиннээн. диэбит курдук. Эбэтэр кинилэргэ хаччылаах буоллаххына эрдэ ылларан ити бу евроматериаллары холобур кинилэр эрдэ аҕалбыттара. Мин тугум да суох эйиэгэ эрэ туохха көрөн биэрэр кыахтаахпын. Иэстээх хаалан бараммын, иэстээх хааллахпына биир да төлүүр диэн тема. А так үллүү сылларбытыгар манна эмиэ биир чаҕылхай уолу кытта үллээбитим. Саамынан үллээбитэ. Филиппов Никита Кимовичтыын. Онтон ол үллүһүртаҕына Учаанаҕа Гаврил Гаврильевичтыын кырдьаҕас баһылык эмиэ табаарыһым. Бу ыаллар туттар буоллум, ылайдым. Киһи уоҕутта олоробун диэтэҕит. Уол мин киһибин саҕартан көрүө быыбарга киллэриэхпит. Билигин пока заамынан ыл диэтэҕим, заамын миэстэтэ открытый. Онтон иллэн аҕай-аҕай үллэтэммин бары нэһилиэк бары сөбүлээннэр быыбарга олох тоҕонтон тахса барыан ылан кыайбыта. Ол кыайан үлэтин да түмүгэ баар билигин даҕаны. Ол кыайан икки хас эрэ үллээн ити эмискэччи уокулаан хаалта. Ити билигин кини киэһэгэр диэн ити күрэх эҥин ыыталлар. Син оттон суолан хааллар баа дии. Оннук дьону кытта үллээн Николай Иванович бу холобура икки тыһыынча сыллар хаҥаларыгар үлэлээбит киһи буоллаҕын дии. Хаһаайыстыба түптүгэр, нэһилиэгин хайдыытыгар. Ол кэмнэр уонна бу билиҥҥи кэм төһө уратылаахтарый? Үчүгэй өскө уратылаах буолла үчүгэй өттүгэр эбитэ дуу, эбэтэр таҥнары барыы баар дуу, кыра иһин биир туох эрэ дуу. Туох сани бэйэн санааҕын Вот мин бэйэм лично бэйэм мнением урукку өттүгэр оттон конечно үп хаччы эмиэ оттон сүүрэр-көтөр тардыалаар киһитин булар этэ диэххэ сөп. Онно эмиэ оттон биллэн турар туох да кистэл буолбатах. Уруккута холкуостар үлэлээн кэлбит дьонум барыта ити тыа хаһаайыстыбата үлэһиттэрэ гыннара. Ким эрэ Ил Түмэҥҥэ, ким эрэ ханнык эрэ департамеҥҥа син баар буоланнар син барыта оннук сибээскэнэн бара турар буолла. Инньэ үллүүргэ үчүгэй этэ ити Ил Дархаммытыгар тиийэ ити барыыһап даҕаны ити кырдьаҕас Николаевпыт даҕаны Бары тыа хаһаайыстыбатыттан тахсыбыт дьоннор буолла. Эмиэ биир кыра үллүүр эрдэхпит холкуостары билэр көрөр дьон. Иннигин оттон конечно ыарахан буолна это онтон кэлиҥҥи олоххо тэҥнээн көрдөххүттэн эмиэ син кэминэн барар буолан баран бу сырыыбытыгар мөлтөхпүт транспортын өттүн дьэ кыаллыбат воздушнай да өттүнэн ыарыйааһынна бу билигин олордохпун мин бэйэм хаҥа дьыл кэннити Ютаскайын өгүлү куораттыахтаатым да олоробун Астыммап атахпын эмэ хаамыраммын сыан тугунан да бараан Уонна то ити билигин ити бу хаатар кыһыҥҥы кэмҥэ то ити тугу сиринэн сырыыга улуус ити хаһаччыга Яна Хүнньүнэн уопсайынан Казачий Нежанскай Учана ити Бахтовка сылдьар итинник биһиэхэ хотя бы ыйга иккити хаста кэлэн барара буолла куһаҕан уокуллубут дьон киһи барарыгар аатыр кыһын. Онтон сайын син ити дьонунан көтөрбүт төлө сайын уотун көппөт диир кыах суох дьон мунньулуннаҕына лээпкэннэн улааннык туппаттар диэхин син барыы кэлии үчүгэй. А так оттон бу манна билигин бөһүөлэктэринэн олороро сибилигин бу ыстаадаларбыт улахан үчүгэй көрдөрүүлээхтэр үлэлэрэ ыһыылара уонна дьон киһи даҕаны онтон хамнастанан үлэлээн Уонна икки үчүгэй улахан ыстааллаахпыт. Иккиэннэригэр эмиэ маннааҕы төрүт таба уолаттар үлэлииллэр бары. Филипповтар диэн ааччылар диэн истэргэ булу эмиэ аатырбыт табаһыттар олор оҕолоро, сиэннэрэ бары ити ыстааданы баран туталлар. Уонна то основном бу манна нэһилиэнньэ улахан дьарыга диэн балык уонна хайыҥытыгар отто эмиэ сборбуйбини Ким хиллер хиллер хиллибат хиллибат. Эбии дохуот. Ата балыкка үчүгэйдэ. Киһи барыта син сыллааҕы аһыырын сиирин булунан син көлө күүс оттон бэйэт көрөр буппут. Омук тиэхиньикаттан атын хиллибаттар. Сүрүн кыһалҕа мин көрдөхпүнэ сырыыга эрэ Сырыыга сырыыга. Сүрүн уоллаһам движение бөһүөлэк олохтооччу. Улларыы, тэллэрии, кэлии, барыы оннук түбэлтэтигэр тыыннаах олох диэн буолла. Сайдыы. Онтон глухой олох диэн ол тыаҕа ол бэйэҥ үтэҥҥэ олорон олоруу кэриэтэ ол. Холобура, оччолорго тоҕо аҕа уонуста, сэттэ уонуста, тоҕо уонуста сылларга сырыы стабильнай этэ дуо? Стабильнай этэ да, биир кэм этэ да. Урут бу туох кэмигэр, Союз кэмигэр кыһыҥҥытыгар андыба баар буолан мунна постоянно этэ. Ол иһин бу полосаҥын туттахпыт. Иһин бу полосаҕа үлэлиир дуо? Рабочай. Итидэн Якутоптур грузигин аҕаллаҕа андыба любой время кэлэн түһэн барар. Биэнэ пока данный время рабочий. Мет үллэн бүтүөх будлахыҥытыгар куруук восстановительный үлэ оҥотторор этим, ыраастатар этим. Билиҥҥилэр да көрөллөрө буолуо. Оны биири бу хайаан бэлиэти көрдүм. Стада да үлэһиттэрэ бу нэһилиэк нэһилиэк били социальнай объектар халыйааччылара даҕаны бу оскуола директора буоллун, баһылык да буоллун эдэрси дьоннор эбит дии. Аа, эдэр дьон бары. Ити биир көлүөнэлэр бары. Диэххэ ити олор баһылык даҕаны ити оскуола директора гына бары барыттан биир кэмҥэ паата олорбут дьон үлэлииллэр. Директор ити билим бэйэм көр буолум. Ити эмиэ биир өттүнэн үчүгэй буолла. Хайда уопсай тылы буларга туохха дуу. Онно бу ханнык баҕар үлэҕэ любой баһылыкка оттон тэрилтэ халайааччыларын кытта биир үлэлииригэр инник эн мин да киһэн кэпсэтэн үлэлиир киһилээх буолла. Үлэлииргэр да эпчики, анараа да дьоҥҥо үчүгэй, эйиэхэ да үчүгэй буолла. Мин бэйэм үлэлиир да кэммэр манна эмиэ Николай Васильевич Лягушин диэн эмиэ бэйэм көлүөн бэйэм тэҥнээҕим үлэлээбитэ оскуола дириэктэринэн, улуус депутатынан. Инньэ гынан туохпутун сыалбытын-сорукпутун эмиэ иккиэн туруорунан үлэлээччибит. Улууска тугу туруорсарбын киниэхэ оҥорон биэрээччим. Холобур манна сиэссийэҕэ киллэртэрээр диэн. Ол холобур турбаларбытын игин даҕаларбыт икки иһиллибиппит, депутаппыт иллэллибит улус депутат. Онно иһиллэн параллельно оскуолаларбытыгар инвентарь тоймай киирсэбит. Оны бааллары кытта директор биргээлер буолар. Ана үчүгэйдик да көссөллөр. Бу кырдьык кыһалҕа таһыллаллар диэн. Онту биир соҕотох киһи карманы уктамакытын түспүт делегация курдук сингиира. Онно быыска биир эмит оҕобутун кыбыта эллэбит устайыаннартан эгин бу туох курдук. Кэскил курдук. Аа, там кэлэр өттүгэр оттон кадрдар диир курдук. Дьэ уонна табаҕа ханаан. Оттон баҕанаам оттон бу кэлэр өттүгэр оттон бу нэһилиэкпитигэр эмиэ бу ититэр систиэмэ кэннигинэн оттон буотун Бу ыһылга буотун үчүгэй тупсан иһэр. Бу бэйэҕит тохонон эрэн билбиккит буолуо. Үчүгэй оттоллоро, тойдоро хааччыллыыбыт эҥин үчүгэй. Кэлэр өттүгэр тиэппэбитин түһэрбэххэбит аманнык дии. Эмиэ бара турдарбыт. Уонна оттон биир улахан баҕам диэн аны нэһилиэкпитигэр оскуолабыт тутуута туохтаннара сөргүтүйэллэрэ буоллар ол үчүгэй буолуо этэ тоҕо диэтэххэ любой нэһилиэк любой дьон олорор сирэ оскуолаттаах үчүгэй детсадтаах оскуолалаах онно дьэ үлэһиттэрдээх үлэһиттэргэр условиялаах буоллаххына дьон да олорор киһи да аһыйдар дьон киһи да кэлэр эбии тартаран үчүгэй үллүү кэлиэхтэрин баҕалааххына барыта бэлэм диэтэххинэ уонна условия баар буоллаҕына любой оҕоттон билигин направлениенан кэлэллэригэр ким да ол ханна эрэ баран мас хайыта-хайыта олоруон эмиэ баҕарбаппын аныгы бэлэм условия диэтэххинэ кэлэллэрэ биллэр аныгы дьон тем более билигин бары да оннукка үөрэнэллэр этим уонна киһи үчүгэйгэ түргэнник үөрэнэр онтон условията атын условия тиийдэххинэ тыаҕа да бардахпытына айа да эмиэ оҕоттобун дуу туттаҥнаххына ханна барыаххын оттуоххаҕын Оннук буолар.